Norok social media o nugui man khana belai khen wana ma singsa pati mung pati kha Agartala o bukuk Sushila Deburma boni paranogo Rocky Acharji ni mungui khoroksa wansa bai harassment angkha o Rocky Acharji bukuk Sushila Deburma hame samung tangna chesta khaya Rocky Acharji ke bo belai ke disturb khaikha ano Rocky Acharji horogo basa woi duar fiok duar sakangna nai ang thui tongman jorawa disturb khaika tarpore duar fioka ang duar fiogoi kebangma somoi pore duar fiogai bano ja manmani bini sakmu songtui khainani omahai rok bo chai to kha ang kap kha yakung yak rom kha tofano bano yakarliya sopre sotang jeman mani satok pitok khai yakar dikha olokhe ang omot time hingake duita 30 rogo ungano gair pore omai ke mangno 3টা 3:30 bajikha bo ano sopre sotang khaimang olokhe ang bufuro fungaine ni 4টা bajikha ngane bas awai kharka ke kharya kono olowote kono jaga siprungani jaga naikha erpore ani mario dakti no borok bache sakang raka bai olokhe nihinoi sai kabuka tokonte ar Rocky Acharji basaya ko borok no sai kabuka borokhe ano horotam saya nei sau hoito horo ang borok no jotono nihin kai chiri khanga ke borok nok khungsani bahan borok joto risom hai khigrok thangja borok ano mungsasik pan khai buthar kamu ang sana naiman hingga haise Tiprasarok Agartala o Porinan bagai eba samungni bagai kebangma jini tiprasarok bekar bara tongnani phayo ge omhai klai bara tongnani phayei obai kai romphenani sopre janani nayo ke ba romphe jago kebangma jeng nogrogo kuthui manu khachijak manu sak saisung rok thuike hne proof koroi hanjago omhai ke ne thuibe khena hne ang kha khayo ga omhai rok ta ongthung ang jotono loginayo sabo ano support khainai ang takhono FIR khainani amtirok logirok eba jorarok maya pa ani brain belaikino kam hanani tungflajak brain kam khayangni tungkha tini bai nokha salnei ungkha ang belai khaino bukha week unja burbul unja belai kin kha khama sincha hai hingangke o Agartala doliwo chini tiprasarok tongoi samung khaini rok porinai rok bahai ungnai omon bagino mangkthi rok manna bara nogo tongai sabo logirenai ang logi sanu bukuk Sushila Deburma kha khoroksa poktoma thumnai bo media o samung tangdo hini siwi ginte si bo pa amte haike misbehave khaimanu hungke bising berang Agartala bara tongnai chini kokoi monai song busuk satak pitok ungi tong sijagya amte haike no bising berang chini thimani rok proof kri ngine suicide eba ke bemanang thiri rok ni kholop jago o jarawa bukuk Sushila Deburma na chini sapuchi nang bukuk Sushila Deburma tabu kirimala sima busukok face khai tongna phaidi hengke chung palkhe bukung no saput khailene